Horas madihita saluhna dihamu nong diriri ni parhaladota calot situa tujuh mahamu udul ngadi asong nekos maulea tema dituhatang di bagasan menuguton marsaur kita setok tong ma di dame na sumurungi medungan kita di bagasan menuguton jalatai hutum ma aka protokol kesehatan na dianjurkan ni pemerintah ta adorak sota mulai tapara di marohata martang yang nahuhum mahita di bagasar rohat tabi Marede mahita siya bukwede nomor 30 ayat sada doho 2 Ay
Merhite-hite goar ni debata ama dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni to di porbadia na tumapalangi dohok tanoon. Amin. Marolopulok maho jala marlas ni roha ali borusyon aida ma naroma ahu maringanan di tonga-tongami ninna Jehovah. Haleluya. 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 Martangiang mahita ali amanami jala di batanami na madok mauliati rohami tuho siyan na sa rohanami ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus na paluahon hami siyan dosa dohot hamatian hupangido hami sa ipatiur jala rajai marohanami marhite-hite tod di porbadiai asa unang hu rohanami mida hame meton nai urupi hami asalam hutadahami ibana raja nang roi sisobaon nami ni sadok port jolma dilia portibion. Amin. Sikat ni pati di minggu to saderion imana ni ene siap puda tulu ayat 5 songonom mahatana marhaposat tu Jehovah maho sian nasaroham jala unang pangutsadean ho tu pikiramu sendiri ima sahatna rak mangidugugu mahita mangulahon na bartu patik nai ali Tuhan di bata saya pergugui mahami mangulahon na bartu patik ni. Amin. Sayunang mandada
Tatopoti madosat datu adupan ni dibata martangiang mahita. Ali Tuhan dibata pergugu na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatian ni perdosa. Mula mania perjahati tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangidor ham. Alani i ubahin hupangidor hami. Say sudati maturuturum asa unang mangunay beto hami. Say sesa dosa namin asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Say parguguy mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah nunga diar sagiho au merhite sian akkadusam. Jalanunga dilujai ho au merhite sian akkahajahatomu. Ahu tutu au sadiri manelesei akkapangaliosem ala ni hadiryokku. Jaladang behu ingot-ingot akkadusam. Hasangapom ma didibata na digijang. Amin. Epistel di Mingguta Sadarion Imananianet Sian Roma Saplonom ayat 25 sahat 27 tajahama mergati soring. Alai hasangapom madidibata natuk mangguguhon hamu hobartu barita nauli nahubaritahon doho jamita ni Yesus Kristus ima hasimon nang dipaulop dung jolo ditabunihon sian narobi. Ima dipapatar nuaing marhite sian surat niaka panurira mangihuton tauna di debata nama notongi. Jala dipabotohon tu saluhut bangso asa dioloi be porsea. Di iba nama perbisu mamujungi mahasangapon marhite-hite Kristus Rodi saliling nilelinga. Amin.
mertua mana tu mangihon hatani di bata jalan au piopsa. Amin. Jesus Kristus pasangan lumana patulus pinuji. Sudah. Amin. Ta bagaimana tikting masa di minggu ta sedarion. Salam. Horas madita sasudina. Tabegema titing durihatta di bagasan mingguon. Naparjolo goarni minggu. Goarni minggutta sedarion ima minggu apen paupaton. Do topik Rajaon nahot rodi saliling ni lelengna. Apa duahon? Pakubasion ni padita resort. Sadarion minggu tanggal 20 Desember 2020 padita resort HKP Mang Parapatan padita sang hormat Banjarnaur STH MM Marhobas di HKP MT Haryono. Patuluhon namoding dari minggu di tanggal 10 Desember 2021 nunga marujung ngolinata nyonya pangaribuan Delpina Boruhuta Julu Purubeka Boru umur 75 tahun lahir 10 Mei 1945 alamat Jalan Pancoran Barat Onom RT 008 RW 01 Pancoran Duren 3 Jakarta Selatan masuk sektor Tulu. Dimakamkan di hari Selasa tanggal 15 Desember 2020 di Bonapasogit Lagu Boti. Kabomai tangyakta asatuatta na pangapuli keluarga na ditinggal honna. Paupaton nata remaja HKBP Mampang Parapatan. Sedarion minggu tanggal 20 Desember 2020 pukul 10 WIB
maringanan di gereja HKBP Mampang Parapatan, naik putotema natar remaja, jalipatuba do live streaming melalui channel YouTube HKBP Mampang Parapatan. Palimahon calon situa. Humbar tu program ni huriatta HKBP Mampang Parapatan tahun 2020 dohot tina perlu ni pakubasion di huriatta nunga terpilih calon situa sian ganup sektor. Jadi dari minggu tanggal 20 Desember 2020 di permingguan pukul 20 marbasa Batak di Patadao ma turuas ni huriatta aka calon situa. Pinangido ma calon situa dohot keluarga boleh juga warna non Roma Butujolo jalan menghadap ma turuas. Napar Jolo John Manupak Parulian Simamora, istri Laura Pebrina Borusiombing, anak 4 orang, Jalan Pancorak Barak 8 nomor Bitu, RT 010 RW 03 Pancoran Selatan masuk sektor Tolu. Napa duahon Daniel Mahusari Hasudungan Siagian, istri Dora Kristiana Angelina Boru Aruan, anak 2 orang, alamat Jalan Pejaten Raya Kapling 5 Pasar Minggu Jakarta Selatan masuk sektor obat. Napatuluhon Alpanus Nainggolan, istri Lasma Boru Sinambela, anak 1 orang, alamat Jalan Sisa Ujung nomor 70 Ciganjur Jakarta Selatan masuk sektor 5. Paupaton Ruben Sarvianto Nadeak, istri Rina Magdalena Violeta Boru Samosir, anak 2 orang, alamat Jalan Kebagusan Raya nomor 110 RT 02 RW 04 Kebagusan Pasar Minggu Jakarta Selatan sektor 5. Oma amanginang calon situata 4 orang, 4 keluarga, jala tatanya kom manasida asanggia bo nasida marhobas diurata jala ijoloni tuhatta. Mulai tema pinanggido matu calon situ de keluarga kembali ke tempat masing-masing. Onopon ucapan syukur, ucapan terima kasih. Di Jaluriata do sada unit tempat tidur perawatan orang sakit, kasur angin desibitus, dohot sada tabung besar oksigen, paralado dohot ruas Nuriata pasaton molatema keluarga Oppu Jetro, Tuan Jesma Mangaramoti Nasida. Papituhon ibadah Natal dan Tahun Baru sesuai dengan surat seruan Gubernur DKI Jakarta nomor 17 tahun 2020 tentang pengendalian kegiatan masyarakat dalam pencegahan COVID-19 pada masa libur hari Natal tahun 2020 do Tahun Baru 2021 sesuai dengan protokol kesehatan dalam beribadah di gereja, maka gereja HKB Mampang Parapatan melaksanakan kegiatan Natal dan Tahun Baru sebagai berikut. Natal keluarga. Dari Rabu tanggal 23 Desember 2020 pukul 10 soib ima Natal keluarga. Pinangido ma tusude keluarga asarade patu paon Natal keluarga di Begasna. Mames tahun hadu tubuh ni Yesus Kristus acara Natal keluarga di Parade. Permingguan bodari perningotan dia tutubu ni Tuhan Yesus. Dari Kamis tanggal 24 Desember 2020 pukul 10.05 WIB Marbahasa Indonesia
diikuti sektor 2, sektor 4, sektor 5. Pukul 10 WIB berbahasa Batak diikuti sektor sada, sektor tolu. Maringanan di gereja Pado Parpunguan Bodari Paringotan dia tubuni Tuhan Yesus. Laos pengupili tujolo do hita isi bain tupak tu STT HKBP Sekolah Padita HKBP. Pesta Parjolo Paringotan dia tutubuni Tuhan Yesus. Dari Jumat tanggal 25 Desember 2020 Ima Natal Parjolo. Pesta Parjolo Paringotan dia tutubuni Tuhan Yesus. Tapatupa do permingguan pukul 6.30 WIB Marbahasa Indonesia. Nah diikutan nih sektor sada, sektor 4 pukul sia WIB bahasa Batak. Nah diikutan nih sektor 5, sektor tolu. Pukul 10 sada 30 WIB bahasa Batak diikuti sektor 2. Diuduti dom marulon nama dia di sini. Laos papung pulet tujolo do hita manupai diakoni sosial Seritas Emergency HKBP. Pesta Paduaon Paringotan dia tutubuni Tuhan Yesus Natal Ama .ina. Dari Sabtu tanggal 26 Desember 2020 pukul 10 WIB. Tapatupa do pesta Natal Paduaon na di padomu dohot perayaan Natal Ama ina. Papung pulet tujolo do hita manupagi radio Bona Pasokit FM HKBP. Parmingguan bodari ujuk tahun. Dari Kamis tanggal 31 Desember 2020 pukul 15 WIB Marbahasa Indonesia. Nah diikutan nih sektor 5, sektor tolu dan sektor 4. Pukul 10 WIB Marbahasa Batak. Nah diikutan nih sektor 2 sektor sada. Maringanan di gereja on Potpota do permingguan ujuk tahun. Laos pamumpulet tujolo do hita sepaserta tu dana pensiun HKBP. Tahun baru keluarga. Dari Jumat tanggal sada Januari 2021 pukul 00 WIB Ima tahun baru keluarga. Pinanggido ma tusude keluarga asarade patu pahon tahun baru keluarga. Acara tahun baru keluarga di Parade Huriatta do Jalas Dadoma dibagihon tusude ruas. Permingguan tahun baru. Dari Jumat tanggal sada Januari 2021 pukul 10 WIB di gerejaon Patuwata do permingguan tahun baru. Hola sehali permingguan Marbahasa Batak. Laos pengupilet tujolo do hita manupai tu kategorial napo sebulung HKBP. Kebaktian minggu. Dari Minggu tanggal 3 Januari 2021 Marbinggu song nasomal do hita pukul 7 WIB Marbahasa Indonesia do pukul sia 30 Marbahasa Batak. Parkir kendaraan. Mohon menjadi perhatian kita bersama untuk memarkir kendaraan di kompleks gereja secara teratur dan kendaraan yang parkir di luar kompleks untuk tidak mengganggu kelancaran lalu lintas. Parkir kendaraan disediakan di sumbangsi kompleks sekolah di samping gereja kita. Persembahan tahunan. Penaboton turuas Nuriatta HKBP Mampang Parapatan naso pasahat dope pelian tahun 2020 boy mata pasahat marite situa sektor tabe. Tona Sinode Godang HKBP. Tona Sinode Godang Huria Kristen Batak Protestan Seminarium Sipoholon tanggal sia sampai tanggal 10 Desember 2020. Asni rohama diamu do dame sian debata amata do sian anakna Tuhan Yesus Kristus rapot to di porbadia pangula nasumurungi. Tama situ pasatota puji-pujian hasangapon Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai Aladenggaddo Mardalan Sinode Godang Huria Kristen Batak Protestan Pa 65 tahun 2020 maringanan di Parhutaan Seminarium Sipoholon
tarutung Tapanil Utara. Nang pe di masa ni pandemi COVID-19 siaon na di hotan ruas Sinode Godang 1010 halak. Sian 1010 palak na nihirim ro madohotisa. Na sinundakan ni tema walupaon na dibudiku poyaki akka na dijolo. Filipi 10 ayat 10 1 ayat 14. Do sutema nadengkan do dirowani todi parbadia ang dirowanami manguruti pakubasion tutiki nuaing naing ro ulang 15 ayat 20 lalu. Itu tonga ni pandemi COVID-19 sia do di pamasa Sinode Godangon marhite protokol kesehatan nama situtu jala tau kuod do pakoron negatif ni globalisasi kopiton nama buan sorimago tusu sadok portibion jalan pangotak tungulu ni parhuriaon alai diajari nama seido hita asa marbisuk mengadaptasi lumobi ma diulaon pamaritaon di barita nauli marhite hamajuon teknologi informasi na di basa-basaon ni tuhatai laus marhite nama sei tudo pasoran na baru na patut sito lanosta ima komunitas virtual na mengglobal na tubuh sian rumang ni pakubasion na kreatif sian huria masada-sada nang marumang hatopan. Inong ngarumur huriata 150 sia tahun lamar mangerbang do huria HWP Gabe 22 distrik dot sada persiapan distrik Barus Raya. Yang bahasan ni 2000 ono halak pangula nagok tikti. Madala dohut pajoni huria natului ima koinonia marturia dohot diakonia nang pembangunan infrastruktur dot akka fasilitas na asing. Jala saluhuk nai parbue ni parsoran nadenggan do debata jala hinoron ni parsoran nadenggan tadi adoi siat ulaon para sinoraon nadenggan tinolopan ni akka ruas di bagian nabe alai si pareaud dope tujoloanon pakubasion nalam maju do tu nalam tu dengganna asa takas tau haposan patar agia boy huriata gabituruan jala sibuan pasu-pasu tu sadok portibion Sinode Godang dibuka opwe porus HKBP pendeta Dr. Darwin Lubantobing di bagasan pertanyaan pamuhai laus iu ma sude upacara nasional dot kata sambutan sian akka undangan nang panggunggomi Sinode Godang tahun 2020 manaringoti tolu bagian bolon ima majalo barita jujur tahun ni opwi eporus hak dohot laporan pokubasion sian sekretaris jenderal kepala departemen ekonomia kepala departemen marturia dot kepala departemen diakonia hombartu rencana induk pembangunan pelayanan di 2012 saat 2022 dot renstra 2010 lalu 2020 manotopon dot mengesahkan renstra konvensi agenda ruhut permahanion dot pamicangon RPP hombar tutona dot haputusan ni rapat pendeta HP tahun 2010 sia nasatu tiba-tiba do pamiliton ni uluan ni HKBP periode 2020-2024 ima eporus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar sekretaris jenderal pendeta Dr. Victor Tinambunan kepala departemen ekonomia pendeta Dr. Donald Sinaga kepala departemen marturia pendeta Kardi Simanjutak Emin kepala departemen diakonia pendeta Deborah Burada Sinaga MTH do 22 halak pareses HKBP tahirim do marite akka ulau ni huriata nong terpiliti mabon huria HKBP mangeyahi pakubasion nalam tudengganna tujoloanon hobartu pajon ni Kristus alani sude mahita manangyakon
do mangurupi pakubasioni itong-tongani huriatta. Saya di pasu-pasu jala di ramoti tama sude akapa kobas ruas ni huriatta sadok HKBP. Hipas mahamu, hipas mahami, hipas hita sasude. Amin. Seminarium Sipoholon tanggal 10 Desember 2020. Tabi mardongat tangiang atas nama sude ruas no de godang Eporus HKBP tertanda Pendeta Dr. Darwin Dubatobing. Parhalado dohot ruas pasaton selam ulang tahun tu ruas ni huriatta namun ulang tahun di Bogasan Saminggon. Idok hatani debata malsiroa mahamu toktong di Bagasan tuani hulaki mandok muse malsiroa mahamu Filipi 4 ayat 4. Akapilian hamulate dot na asing na sujina jitingon taidama diharotas acara nadong di hitabe. Songonima titing huriatta di Bogasan Saminggon tuhat tama mamasu-masu. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ati-ati dot pikiran muna
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas, salam sehat ma dihita saluhutna. Pinuji ma Tuhata, ala hot dope hita mangihutun protokol kesehatan, boy hita patupa permingguan, jalanunga masuhatta minggu Advent na paupaton, manumunomu mahita makalason, marolopolok matodita, lau mamestahon hari Natal di Bagasan tahun 2020 nang pe di situasi pandemik COVID-10 sia. Tuhatta ma nam masu-masu hita. Hatani debata nagabe turpuk jamita di minggu paupaton Advent di Bagasan tikion ima tersurat di 2 Samuel bidu pitu mamukasian ayat sada sahat ro di ayat 10 onom. 2 Samuel bidu pitu mamukasian ayat sada sahat ro di ayat 10 onom. Ujaha ma dihita laus tapayutihut ma di Bagasan rohat tabi. Dungi ujuhudul rajai sahali di Bagasan jabuna, jala nong marhasonangan rohana di bahit jahuba maradopon nasa musuna humaliang. Jadi Roma hatani rajai madok panurirang natan. We idama maringan di Bagasan jabuna sian hau ares do ia au. Ia poti ni debata maringan di tonga-tonga ni ribbe-ribbe. Dunginin na sinatan ma madok rajai. Atong lau maho nasa na sinakap ni roham di Bagasan patupa mai ay jahubado donganmu. Alay borngin nai Roma hatani jahuba tu sinatan madok songonon. Lau maho hatahon matu naposokku si David songono do hatani jahuba tung terbaik ko ma pauliho diau sada bagas baen ing anakku. Ay dangdung maringan au di Bagasan jabung olak ni ari dukubuan halak Israel nakko sian Mesir rasi rasa sadarion toktong do au mardaladalan maringan di Bagasan udung-udung. Saleleng au mardalan rap do sude halak Israel tungdung ma au madok nanggosada hata tu sahalak sian akka margani Israel akan nahudok konian marmahan bangsoku Israel songonon buasa so di pauli hamu diau sada joros sian nau ares ope songonom ma dohonom mutu naposokku si David buti hatani jahuba zebaut nunga au mabuakko sian permahanan sian na mangadu akka biru-biru asabak kito gabe iduk gumonggom bangsokku Israel sayudongani ho na saylaon manang dopat dia ho mangalaka jalanunga husya pesude akka musum maradopokko jala hubahen goarmu marbarita situtu songon goar ni halak na bolon akka na di tanoon. Aku ni nunga hubasa-basahon sada inganan tu bangsokku Israel. Jala nunga hulopokon ibana asa maringanan ibana disi. Asa unang be tarhutiksa jala unang be didek-deti akka anak ni hagiduhon manosak-nosak ibana songon uju di mulana. Jala olat niari dukku pabakit akka panguhum paretta bangsokku Israel audo mangalehon hasonangan tuho maradopon sude musum. Aku ni marbaga-baga musei jahuba tuho paboa pahoton ni jahuba pinoparmu sogot. Iadung jupang tikim mate marpunguho tu akka opum
patidangokku ma pinoparmu dipudim naruar sian butuham tu ibana ma pahotokku harajaon ikon ibana pauli sada bagas di goarhu jala au pahoton habangsa ni harajonna rodi saleleng ni lelengna au gabe amana jala ibana gabe anakku molotung mabay dosa ibana lising-lising ni jolma pakyokku mangalising ibana alay dangu catokku sian ibana anggo asi ni rohakku songon na hucati sian si Saul naku paijur di jolomi alay kon hoddo anggo pinoparmi dohot harajonmu rodi saleleng leleng na di jolom abang sappe ikon hoddo rodi saleleng ni leleng na ido anggo sahatna Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus molo tapayuhut turpuki sian abiddu parjolo satu biddu papituhon sian ayat parjolo satu ayat 10 nungatung macetak kasita mangatusi ahado nabi nain ni Raja David jala ahado ni dok ni debata tu Raja David jala ahado pada ni debata tu pinopar ni Raja David na parjolo ikut tado isi do Raja David sian na menet sian sekolah minggu hita nunga taboto isi do jala songo dia do pamilito ni debata marhite si Samuel lau mamilit David manang si Daud lau manguluhon bangsa Israel magatihon Raja Saul tung songo ni malas ni rohani Raja Daud manang Raja David di keberhasilan di kesuksesan na di jalo ibana siat debata lau manguluhon bangsa Israel isiap debata do sudah akan musuna monang do ibana siat sudah akan perporangan jala makmur do di bait ibana sudah akan bangsui dipenuhi do sudah jala dihilalaun ibana tung macelas do rohana ipilik debata ibana songon gabe raja lau manguluhon Israel Uriana inaholongan itu hatta Yesus Kristus lau mamilit debata marhite Samuel manguluhon bangsa Israel si David dak kolab buti mardalan mulus bukan berjalan dengan mulusnya memiliki proses molo diida siap perdopahan si Samuel sendiri pe dang irip puibana ido nageberaja lau manggatihon si Saul iripu do abang nak alaniaha pedek do ibana alaniaha dang adong latar belakang nak songon sada pemimpin ibana alaniaha marmahani do ulaon nak tung mace jarang ibana bergaul dengan sesama manusia tetapi dia sering bergaul bersama dengan biru-birunya alai molo dido debata marhite Jesaya dada sakapmu sakapku iripu do abang nai nagabe pemimpin na manggatihon si Saul alaya ama didok debata dangi Samuel so nai lau manggatihon si Saul lau manguluhon Israel adong dobe anggina so isi jauh mak suruh ma bapa na si saya majoi dung di jauh ipit tu dobe nung ngaridok ima ibana latar belakang yang berbeda halai sopan agamat teh ipake debatado si Daud nang pe ibana marmahani di kepemimpinan na marmahani do diajar hod debata ibana gak bisa ada pemimpin ketika Samuel mengurapi Daud dak kola disisai ulaone ilele si Saul do ibana tung mace sugodo rohani si Saul nung ada penggantina tung songonima sugoni rohani si Saul sampai bahkan mau membunuh Daud asa sudat sakat-sakat ni debata lau manggatihon ibana sagebe sada raja di Israel nungatung macai masih gorgor rohani si Saul
Bohado carana asa unang jala suddeti gabi raja. Ragam dipakai si Saul. Salah satu diantaranya adalah menjadikan Daud menjadi buronan. Dan bahkan Daud berpura-pura menjadi orang gila untuk menyelamatkan dirinya agar ia bisa melakukan perintah Tuhan menjadi raja. Godang dosi bolusan ni Raja Daud. Alai di ida debatado pabayan ni si Saul tu Raja Daud. Gabi tu mari mas liga sogor orang debata mate masih Saul alani bangsa Palestina. Dung ojak ibana disima ibana mangulahon tugas dan tanggung jawab na pinasahat ni debata gabe pemimpin atas Israel manguluhon bangso Israel bohado bangsoi asa denggan bohado bangsoi asa nguluna mabayan lomo ni rohan ni debata sehingga setiap musuh-musuh Raja Daud isiapon ni debata. Debata sendiri do orang dopak musuhi dan mereka mengalami kemenangan sampai bahkan tabut perjanjian itu pun bisa kembali ke Yerusalem yang sudah tidak di tempatnya. Hurian aina holongan itu hatta Yesus Kristus kebahagiaan sukacita nani lalahon ni Raja Daud di hati dakon ibana do. Dinikmati ibana dong. Kesuksesan, keberhasilan dakola didirina sebagai raja alai bangso naipe hidup dalam kemakmuran. Semua terpenuhi. Sehingga mereka merasakan kebahagiaan yang begitu besarnya. Kebahagiaan yang begitu besarnya terungkap dari rasa syukur yang dilakukan oleh Daud di dalam kehidupannya. Alai sada do nagabe sada panjon nang perhatian di Raja Daud, dia begitu prihatin. Songonom matabona au maringanan di bagas di kerajaan na cung macebalga na uli di bain sian hau ares. Alai izima peak-peak tabut perjanjian. Sementara pemahaman Israel tabut perjanjian itu adalah di mana tempat Tuhan bersemayam. Tung macaya cido rohakku marsigor goro diau begitu bergumulnya saya tinggal di rumah yang begitu istana yang begitu mewahnya rakyat saya begitu makmurnya saya terfasilitasi dengan indahnya tetapi tabut perjanjian tergeletak begitu saja. Ido bahan roy bana tu Raja Natu Nabi Nathan panurirang Nathan pabuahon buado adong do sihol ni rohakku Allahu ilala do tung mace balgado pabahenan ni debata tuau tung mace balgado holong ni rohan ni debata tuau tung mace balgado pandongan yon ni debata tuau dilehot do nasa narikot diau boyau marhasonang rab do bangsokku Israel omma pangido aku naing paulihon bagas joro ni debata malosak do tuhitai ro piga ruas nuria adong do sakap pudaba padita nami amai nunga dilod debata ragam ni pasu-pasu diau nuaing lehom matiki diau bagaimana supaya saya bisa membangun bait kudus mau nunga dibari tahun dari paboy adong dua alus nih na positif dengan ulahom mak sakap na uli do sakap na dinggado na binahemi. Alay parjolo di pabuhay ibana tu panurirang Nathan. Dang langsung ibana mangulaho ni. Buado. Uli do di roham. Aw nga di lo debata nasa narikot dia. Nga boy we hunikmatin na jala boy do upake di bagasan las ni roha. Nuaing naing pajongjok ko bagas joro ni debata do aw. Alay alam ama alus ni panurirang Nathan. Saluhut na sinaka ni roham pasaw tumay debatado na madongan niyo jawaban yang positif alay molo saat do tuhitai adong dua jawaban so nakin na hudok kami adong do sada na positif madok dinggan nai dilalaybana do pandongan yo dibata jala dong do ada alasan jawaban dapat dua hon pasi panggarod doi
Dari puibana boy pajong joko nih dua jawaban yang akan memberi jawab di dalam nats kita pada hari ini. Ditolopi jala dioloi panurirang natat do ibana lau pajong joko bagas joro ni debata. Alai dung di pabua ibana dung ditolopi panurirang natan di nama dok nasa nasinak ni roham di bagasan patu pamai ai jahu bado donganmu. Ai jahu bado donganmu ima di ayat 2. Tung macailas do rohani panurirang natan lah merespon apresiasi Nabi Nahen ni Raja Daud. Di leon ibana do di alusi ibana do di bagasan las niroha. Alai diuduti ma di ayat napapaton borngin nai Roma hatani jauh batu sinatan madok songonon. Lau maho hatahon matu naposukku si Daud songonod do hatani jahoba tung terbaik koma paulihod diau sada bagas bahen inganakku. Tung terbaik koma paulihod diau sada bagas binahen bahen inganakku. Aidang dung maringan au di bagasa jabu olak ni ari dukubuan halak Israel nakko sian Misir rasi rasa sadarion toktong do au merdaladalan maringanan di bagasan udung-udung. Tuhan berfirman kepada Nathan, apakah dia bisa membangun bait Allah untukku? Neng dohono ni debata marhite panurirang Nathan tu Raja Daud. Denggad do sakap me. Denggad do na di bagasan roham. Denggad do nagabe tujuan mulau paulihon membangun bagas joron di bata. Haledina di dok debata dang boy. Tuhan menolak di mana Raja Daud untuk mencoba membangun bait Allah. Dihitan na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus dang nagabe sogo rohani si Daud dinadong di pasahat panurirang Nathan tu ibana nasa na pinabuan ni debata tu panurirang Nathan dang sogo rohani Raja Daud alanunga di pabua dang boy ibana makajongjok ni dang boy ibana mangulahoni. Bukan menjadi kebencian sehingga dia menggunakan jabatannya sebagai raja, bukan menjadi kebencian sehingga dia menggunakan kekayaannya yang telah diberikan Tuhan, bukan menjadi kebencian gabedi picang ibana mapanurirangi ala sobui saut nasa nasinikap ni rohana. Alai madok moleati do ibana nang perdang di paluas debata sakap na lau pajongjok ke bagas joron di debata lau paulihon ala dihilala ibana dengan bahasa ni ragam di debata na di jalo ibana pasu-pasu siat debata molo hita tung mace sogodo rohatta kan molo sada ita mangulau sada ulau na taula alai ditulak sogodo rohatta boy do ragam cara na tapake lau mabalas suni. Tetapi Daud tidak berkata demikian. Dia seorang raja, pemimpin atas bangsa itu. Pemimpin atas Nabi Nathan, panurirang Nathan. Alai dina didok debata dang bui marhite panurirang Nathan jala di pabua tu si Daud dang gabe sogo rohana. Menurut para tafsir, mengapa dikatakan demikian? Mengapa Tuhan bertindak demikian? Di sada satu Tawarik 22 ayat 8 dikatakan tangan Daud telah banyak menumpahkan darah dan ini menjadi teguran bagi dia. Sehingga dia tidak ditempatkan untuk membangun bagas joron di debata tapi dia dipersiapkan untuk menjadi panglima perang. Jala tegurani dan gabe sogoni roha di pabua do alai sian pinoper ni si Daud do nabui pajong joko bagas joroi. Nang pesi Salomo mencoba untuk membangun bagas joro di Yerusalem alai hancur do kan. Tetapi pinopar ni Daud nadido di si ima Yesus Kristus.
Holan ibana do na mampu na pajongjokon bagas joro ni debata. Alani dihitan na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Dina dipabua pe olah debata do na mampu pajongjokoni. Tetapi janji Tuhan kepada Daud dan keturunannya, tung macayului jala tung macay tabodo begeota. Didok di ayat sia, say hudongani ho na say laon manang dopak dia ho mangalaka, jala nunga usiap posude aka musuh marado pokok. Jala hubain goarmu marbarita si tutu, songon goar ni halak na bulun aka na ditanoon. Namamu semakin besar. Namamu semakin besar dan engkau akan dikenal di muka bumi ini. Dakola nih didok do dia 10 alai ikon hotdo anggo pinoparmi dohot harajonmu rodi saliling-liling na di jolom abagasan habang sape ikon hotdo rodi saliling ni lilingnya. Janji Tuhan di dalam penolakan itu bukan menciptakan kebencian, tetapi justru malah keturunannya semakin terberkati. Bapak Ibu, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Nunga tabulus opat minggu jalan nunga masuk kata minggu Advent napa opaton. Di minggu pertama, di Advent pertama dikatakan, angkatlah kepalamu pintu-pintu gerbang dan terangkatlah kamu. Dan itu akan bisa dilakukan molo ias rohana. Jalan minggu padua hon di pasu-pasu debatado akan na uduk jalan taat tu ibana. Kesiapan kita untuk menyambut Advent. Kesiapan kita untuk menyambut Advent. Dan minggu yang ketiga Tuhan mengatakan sohasurahan. Jangan ada yang kurang di dalam hidup kita untuk menyambut kerajaan Allah atau di Advent yang keempat ini. Dan Advent yang keempat dikatakan kerajaan Mesias yang kokoh dan selama-lamanya ima bagas rohatai. Napina jongjong ni Yesus Kristus nagabe si paradeot talau manjakon haroronai. Kita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Adong do opat hal na nang pinasahat ni debata marhite turpukta. Na parjolo tung macay holong do rohani debata tu ganup hita marsada-sada. Tuhan begitu kasihnya kepada kita. Tuhan begitu sayangnya kepada kita. Dia memberi nasa narikot di lehot debatado nasa narikot di tonga-tonga ni ngoluta. Hobbartu lomoni rohana dang hobbartu lomoni rohatta. Di lehot debatado hahi pason, di lehot debatado las ni roha, di lehot debatado sude akka na penersita ni rohatta hobbartu lomoni rohani debata. Kita sangat menikmati berkat-berkat Tuhan di dalam kehidupan kita. Kita sangat merasakan betapa besar penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Betapa besar pemeliharaan Tuhan di dalam hidup kita di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini. Tamet todoi. Amin. Nungatung macay godang na mengalami kepedihan akibat ditinggalkan oleh orang-orang yang disayangi. Olani do perpisahan na mabain solot jala acit roha persirangan perdagingon. Molotung pe adong korban PHK, molotung pe adong permasalahan ekonomi. Selagi napas ini masih berhembus, selama itu masih bisa dijalankan. Alai molonung atos hosa dang boy nanggosa de petahula. Tading mana tading. Semua di dalam kepedihan. Alai dina dilep debata dope hosa hangulud dihita. Ternyata tampak dan jelas betapa besarnya pemeliharaan Tuhan di dalam kehidupan kita yang memberkati kita. Alani janganlah pernah lupa kacang akan kulitnya. Ibilang-bilangi Raja Daud do ragam ni pasu-pasu na ijalo ibanat siat debata. Tak bilangi mak.
Songo dia do belgani ragam di pasu-pasu na pinasaat ni debata tu hita. Unang taparsuada. Hitunglah betapa banyak berkat Tuhan yang telah Tuhan berikan dalam kehidupanmu dan kehidupanku. Dungi dohonot tama. Adonai nang bayanoko Tuhan. Adonai nang bayanoko. Apa yang saya dapat buat untuk Tuhan? Karena begitu besarnya campur tangan Tuhan di dalam kehidupan dan sukacita hingga saat ini. Ido sadar renungan atau refleksi Nabi Naini Raja Daud di lalai bana dosa luhutna jal di refleksi hon ibana ma ahado naso patu padope tu debata. Ta bilangi mak songo dia do balgani ragam di pasu-pasu nata jalus syed debata. Dan ingat itu datangnya dari Tuhan. Jalalusat tama ahana bainoko tuho Tuhan. Napa dua hon nang pe adong jabatan ni si Raja Daud, nak pe mamora ibana, nak pe berkedudukan ibana, sakka nai nang paulio bagas joro ni debata, pasaton ibana do panirirang natan. Buado panurirang nami, nang pajong doko bagas joro ni debata doa, alahuida do, tabut perjanjian na pihak-pihak songoni. Dan bahkan terakhir dilihat dia bahwa tabut perjanjian itu berada pada orang atau bangsa Gad. Dan dia mau mengambil itu untuk meletakkan pada satu tempat yang hot hajong-jonganna, tidak lagi berpindah-pindah. Dia bertanya kepada pimpinan rohani, saya mau membangun ini. Ipar sangapi ibana do, panurirang natan. Isukun ibana do. Ahana hobar tu huria tu garejai tu sude na yang berhubungan tu kerohanian ipatak kasibana dong. Boy do pajong jengokon dang lomo-lomona. Nang peibana berkedudukan, dia kaya, punya jabatan, dia seorang raja, diturun ibana do molo dia etongi panurirangi rakyatnya. Alai di bidang sadaon dang boy lomo-lomona. Sekalipun dia pemerintah, dia bertanya. Boy do respon yang sangat baik bahwa dia menyetujui. Ima dohonon bahwa panurirang manang pemimpin rohani eko gawe perbaul-baul nabulun dihatai pe, dihicai pe, dimurugi pe, diparwarwa pe, ikon mampu do. Wah, laman non calon situa. Gabe rap mangulaw mahita di tonga-tongani huria mampang perabatan. Ikon mampu do gabe saruhasa pikiran. Ikon mampu do hita gabe sadapisi unang gabe alo. Sadapisi di tonga-tongani ulaw nang pakubasyon di huria. Alanya nga pasti ikon diparsangapi do hita sebagai tugas dan tanggung jawab sebagai pemimpin rohani. Unang gabe lomo-lomot ta harus mampu menjadi pemimpin yang dimana jemaat akan menjadi tempat untuk bertanya. Inganan panukunat dohitan pun. Jadi ragam dua kesuku-suku nih, ragamnya kesuku-suku nih, mabaik kita itu gabe parbaul-baul nabulun. Di parwai A, di parwai B. Ikon mampu dohita gabe parbaul-baul nabulun. Las itu na gabe tugas do tanggung jawab ta sebagai hamba Tuhan yang memiliki tugas untuk menjalin kerjasama bersama dengan Tuhan. Jadi tugas dan tanggung jawab itu adalah menciptakan komunikasi yang baik dan pujian rohani di tengah-tengah jemaat. Ikon gabe perbaul baul nabulun. Unang gabe hita mangarwai hita. Ay waro pad ditai. Namok mo kanin namo si. Ay waro pad ditai. Ay sonod do. Waduh, mari kita ciptakan kebersamaan untuk menjadi pemimpin rohani di mana jemaat untuk tempat bertanya di tengah-tengah kehidupan kita. Laos ido dari patuduhan Raja Daud. Dia menghormati Nabi Nathan, dia tidak menjelek-jelekkan Nabi Nathan, tetapi dia mampu untuk menyatakan pimpinan rohani doi. Jalan apa tuluan di dok marhite terpukta. Pada painabon ni debata marhiti Raja Daud.
ditadda debatado isi do Raja Daud. Jala diboto do nang pe ditulak ibana dang boy ho pajong jokon bagas joro alay sian pinopar mudo na boy pajong joko bagas joro. Kerinduan Daud untuk melayani bukan menjadi sakit hati ketika dia ditolak. Ragam do gagabe marsihol banon molodung saat anu balga bagabe padita magelek kobah melodung balgan non gabe situ mak pinok parhon melodung non balga gabe guru sekolah minggu mak gabe pemain musik mak gabe mangula mak di tonga-tonga ni huriai. Mari jadikan kerinduan itu juga menjadi kerinduan Tuhan. Mari jadikan kerinduan itu juga menjadi kerinduan Tuhan. Itulah do Raja Daud lau panjong joko bagas joroi alai dina ditolak ibana, Tuhan memiliki janji yang lain kepada keturunan Daud. Seperti yang saya katakan di ayat yang 9 dan ayat yang ke-16. Di pasu-pasu de batak, didongani de batak, jala didok do hot do anggo pino parmi do rajonmu rodi saleng leleng na di jolom. Habang sape ikon hot do rodi saleleng ni leleng na alai. Dang ucatok kuhosian ibana anggo asini rohakku songon na hucati sian si Saul naku paijur di jolome. Alani bohado hita nang pedang boy ibana pajong jokoni alai pasu-pasu ni debata sa do tu ibana do pinoparna ima Mesias na pajong jokon harajau ni debata. Jalan apa paton na parpudi oloi mak nasa lomoni rohani debata. Utamakanlah apa yang menjadi keinginan kerinduan Tuhan di dalam kehidupan kita selama nafas ini masih berhembus. Molodung tos hosata dang adong belapatan nih saleleng di lot debata dope hosa hanguluanon. Ujilah apakah keinginan hati kita untuk melayani Tuhan dan merendahkan diri di hadapan Tuhan itu sungguh-sungguh cara kita sendiri atau itu kehendak dari Tuhan. Apakah keinginan hati kita untuk melayani dan melayani Tuhan dengan kerendahan hati itu apakah cara kita sendiri atau benar-benar kerinduan daripada Tuhan? Waduh carana tetaplah bawa dalam doa. Apapun pergumulan kita, yakin dan ingatlah Tuhan akan selalu bersama-sama dengan kita dan Tuhan akan selalu ada untuk kita. Dan tanyakanlah di dalam doa kita kepada Tuhan supaya apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, dang nagabe sungut-sungut di hita, dang nagabe kebencian di hita, dang napatubu sogoni roha di hita. Tetapi ketika kita bawa dalam doa dan menanyakan semuanya ke dalam tangan Tuhan, ketika apapun itu pergumulan yang terjadi di dalam kehidupan kita, kita akan bersukacita di dalam Tuhan. Los ima harajau ni debata nabi nahe ni debata di bagasan rohat tabe bilang ima nungatung macebelga na pinasahat ni debata tajakon maibana di bagasan las ni roha pasahat ma nasa nataula tu tangan ni debata saleleng di liot debata dope hosa hanguluani lau manjakon ibana di harorona jalata paradema rohatta. Selamat menyambut Natal. Amin. Mau lihat ya rohanami di Holy Jehovah. Hatam nebedi nomor saringar di tonga-tonga di permingguan nami di bagasan tikion. Ajari kami Tuhan. Paingot kami. Asa manadda kami isi dohami di adopamu. Tung macebel gado nabi nahenmu. Tu naposom Raja Daud. Lasongoni do sihol ni rohanami. Ajari kami lama bilangi saluhut na pinasahatmu di ngulu nami.
asa toktong di bagasan uduk do serep ni roha madok kami ahad na naing bahenok ku tuho Tuhan. Tung macebal gadu sihol ni roha nami Tuhan lau mangula di tonga-tonga ni ngulu nami. Jalat saluhut na niulan nami bahen mai gabe haboron ni pasu-pasu. Alay olo do sipata kami mangasahong pikiran nami gugo nami. Ajari mahami marhiti to dim to di parbadia. Asa toktong saluhut na hula kami pasato tami matutangan mo na badiay. Asa hot haporsyon nami molutung pe di bagasan arsak, molutung pe di bagasan pergumulan di perdalanan di ngulu nami ala ni ragam ni namasa namarsika soreng di ngulu nami. Alay pahot maha porsyon nami asa toktong di bagasan las ni roa hami boy mangulahon saluhut nai. Jala di paingot todo hatu hami ali Tuhan dinaro pangujunan ni dinaro pergumulan ni olo do sipata mabek kami gabi badau syako. Alay to dim to di parbadia ma na pargugoy kami. Jala wilala kami doli Tuhan saluhut na sinakap ni rohan nami olo do sipatae dakko bartulomo ni roham. Paingot tami marhiti tangyang nami asa saluhut na husak kapi hami bahen mai gabe sakap munauli na dengkan. Molotung pe pergumulak kami dang madau hami syako. Dilas ni rohan nami manomu-nomu ari hatu tubum ima si paradion nami ali Jehovah. Asa toktong marolopolop to dinami marlas ni roha hami lau majakoko di tonga-tonga ni ngulu nami. Harajaon ni debatan nahot rodi saliling nilileng na ima bagas ni roha nami. Pake mai obartu lomo ni roham. Moliate Tuhan nunga di paradeho hami lau manomu-nomu di hari pesta hatu tubum. Marbungaram mai marsinodang mai asa gabe tiuron hatirok kami di tonga-tonga ni pandemi COVID-10 siaon. Paingot tami molo manibil hami sedalan. Toktong domar tangnya kami ali Jehovah di ruas ni huriam na ro tu bagas jorom na badiaon. Pasu-pasu mahami saluhut na di bagas joromon. Nang napatupa permingguan di bagas nasi dabe. Pasu-pasu maile Tuhan. Toktong leon hai paso di hami gogo di hami asa boy hami mandalaton protokol kesehatan naong ditotopon pamerintah nami jala boy hami marlas nuroha. Toktong martangyak kami li Tuhan di ruas ni huriam na berulang tahun di bagasan samigon gajang ni umur na pinasahatmu ajari mana si dala sok toktong pasahaton saluhut na tutanganmu. Nang ruas ni huriam na tongon di bagasan tarilu-ilu ala parsirangan pardagingon ho mali Tuhan na mangapuli na sida. Martangyang doa mili Tuhan disude na naing pinatupa ni huriam program na pinatupa ni huriam marhite kebaktian keluarga parmingguan di tanggal 24, 25, 26, 27 30 sada pukul 00 do tanggal sada asima roham dongani mahami pargogoi mahami padao ma sakka ni najat mengganggu bagas joromon uhut na mengganggu ruas ni huriamon tuhodo hupasat tami todinang pamatang nami Tuhan aliaman nami namara bangsa di Wanogijang martangyang dohami di ruas ni huriam negabe calon sintua di ganup sektor nabi. Toktong Tuhan upasat tami tu tanganmu asa di bagasan tangyang pasaton nami tuho dongani mana sida pargogoi mana sida asat boy na sida mangulaon obartulomo ni roham rabdo keluarga na sida nang hami parahalado ni huriam pargogoi mahami Tuhan na niuluhon ni aman nami padita resot padita dohot situa leon hai pasot di hami
asa toktong margogo di hami lau mangulahon panjo na pinasatmo di tonga-tonga ni huriamon di bagasan tahun 2020-on asi maroham di ruas ni huriam na pasahaton las ni rohana sida marhite pelian naucus hamoletion na sida kewajiban na sida pasu-pasu masaluhut nai o male Tuhan na walo sikat ni marlupik gadda dinalau madok mo liatin na sida diragam di pasu-pasu na pinasahat mo di tonga-tonga ni ngulu na sida bangso do negara nami Tuhan upasahat matu tangan mo asa ho mali Tuhan na toktong madongani pimpinan nami sian nagijang satu na toro di bagasan habisuhon lau manguluhon bangsomon di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 sesa na sadosa nami mari hiti-hiti gorni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho amin. Mari dehita sian buku ede nomor 44 tuh tapasahat peleata di bagasan ulas ni roha tada naung tajalo pasu-pasu sian di mata. Hamunana perseai sai tama Tuhan Yesus pahihiro hamuna conok doari pestani saluhum huriadai imahatu tubuna ipe hehe mahamuna bain patuna lau manjako namanuput hajol mau marwas ni rohasi tutu saluhut alam burcu lau mangiuton Yesus ipe patari dahut marwas ni rohani dirbatan sakap nama patulus En mahita jom-jom. puji Yesus Kristus nama nobus tondimuna sian hamagoan luna. Tatangyakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dok nasa ulibasa na malutus upasat tami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho say jalo mai gabiwap na husus di jolom pasu-pasu mai jalar ramoti asa huparhasea kami peleanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asal lam hutadahami godang nisi leon-leon mitu hami asal lam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale aman nami na di Banua Gijang say pinarbadia ma goarmu say Roma harajonmu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang
Lehon matu hami sadarion hangulua siapa hari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna haraja duhut hago kuhun rudi hasa ngapo saliling nililing Di pasu-pasu jela diramoti Tuhan debatamaho. Di sondako Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tu todim. Sadagana umuli siana sagoari Goani Tuhan Yesus hiduna umuli Goani Tuhaki Olani doendeki Yesusi dupa malu rohaki senjataku dupa kakak musuhi Gormi Tuhaki Holani doendeki Gormi Yesusi dupa malum rohaki
rohaki